Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming. Kompas TV, independen, terpercaya. Saya Yasir Denea. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran dan media streaming lain. Kompas TV, independen, terpercaya. Saksikan program-program Kompas TV bigla na lang lumiko. Sasamahan na lang landas ng mundo. Aasa lang sa tadhana. Saya Audrey Chandra. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya. Saya Lydia. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming. Kompas TV, independen, terpercaya. Saya Agung Fridianto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lain. Kompas TV, independen, terpercaya. Sa likod ng tanawin, Saya Muhammad Jamil. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lain. Kompas TV, di ko na namalayan. Papalapit na Saya Adino Prasetyo. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital. di ko maiwasan pagmasdan ng iyong larawan. Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya. Saya, Sister Farida. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Pinaglayo Kompas ng TV, tadhana terpercaya. ang ating munting mundo. Saya Indra Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, Ting dan media kapalaran, ngunit iisa ang tinitibok. Nagdaan ang mga araw at Saksikan gabi, program-program Kompas melalui siaran digital. hanap ng puso ang iyong mga ngiti. Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas Sa TV bawat melalui siaran hakbang, pay TV, dan dala media ang streaming lainnya. bigat Kompas ng TV, independen, natungisan kong pangalan. Tadhana'y bibit-biting, di ko naman yan hiniling. Maraming tanong, bakit ba ako ngayon Kompas TV, ang independen, terpercaya. nahihirapan? Di ko naman kasalanan.